Helo hwnna, bore da. Dyma'r ail fideo fan yn y gyfres fydd yn dilyn fy hyn tan helynt yn adeiladu'r Gweithdy. Mae ryw fideo bach pwysig iawn i fi na, achos ar ôl 2 flynedd o hir am aros, mae'r slabyn wedi dywallt. Gymryd ryw 2-3 awr i'r hogia, yn hwnnw tan yn hwyr iawn eithwr yn ei dywallt. Wedyn yn yr waith llyfnhau oedd yn gorfod digwydd, pam fydden nhw'n hwyr, mae'n siŵr de. Mae yna dipyn galewdd, oedd yna 4 lori i gyd fewn i'r siafla, twallt 27 ciwb o concrit, sydd lot, mae'n siŵr dydi. Anodd iawn gwybod faint ydy yna mewn pwysa falle de. Ond dyma i chi olygfa ohono, fel y gwelwch, campwaith sy'n mae'r fflat ar Iseldiroedd. Mae yna dal gres yn codi o'i grambil, felly mae wrthi'n sychu, mae'n gymith rhyw 28 diwrnod yn rhywbeth i sychu yn llawn. A wedyn, chi'n gweld yr bipan yn codi fanna fydd y cyflynwad trydan yn codi fewn i'r adeilad, a'r cyflynwad yna wedyn wedi cael ei gloddio fewn i'r cafn yma, fewn i'r coil yna, fydd yn arwain fyny i'r cae felly. Bydd yr ogia'n dod nôl dechrau wrth neisiau i dynnu'r shuttering a ballu o yma. Unwaith mae'r slab wedi cael digon o gyfle i sychu, a wedyn bydd yn tywallt scalpings neu planings felly ar yr ardal, rhyw fath o darmac ydy o, jyst er mwyn taclwysio a creu rhyw lwybr fwy gwastad i ni ddefnyddio. Ond dyna chi, rhyw fideo cyflym, na i sôn mwy am yr union dyluniad a penderfyniadau dros ddewis yr sylfaen, ar sylfaen gadarn mae wedi codi cartra ynde. Wedyn, mae'n holl bwysig gael yn iawn yn y lle cyntaf. Ond am y tro, bob hwyl chi, tara.